une perle de rosée, une valse de papillons, un pétale, un souffle, et le chant de l'oiseau soulevant le printemps. L'espace, y rêver les cursives de vagues, les césures d'écume, le clair élancement d'un peuplier ponctué d'oiseaux, l'évaporation de la lumière et le silence des ciels de neige. Lire, immobile, en gratitude suspendue, l'immense, l'immémoriale existence. Dans le vent parfumé, échappée belle, chemin buissonnier. Tout ce qui m'appartient, c'est le ciel et le vent, c'est le chant du loriot et l'odeur du lilas, le vol des hirondelles, un vol de ciseaux vifs, la chevelure offerte d'une prairie de vent, devenir souffle clair et puis trouver limpide les chemins libres des oiseaux. Clarine, la lumière poudroie, demeure d'un soir, sol fou de pâquerettes et toit d'oiseaux, une paroi de feu de bois, à gauche l'odeur des fougères, et l'on s'adosse au ruissellement du torrent. Minuit.
sable, apportait jusqu'à moi le souffle des mondes. Le ciel offrait sa voûte où cueillir délicatement des plumes d'anges à l'infini. La mer aspire son chuchotement de rocaille, poignant souffle de soie énamourée qui balance la nuit, extase piquetée d'étoiles. Thank you.
vous avez envie qu'on échange... C'était vraiment improvisé au niveau des... Complètement. C'était fou parce que justement, j'ai dit, ben, quand on connaît un peu les spectacles, on connaît la liaison entre la parole et la musique. Chapeau. On va peut-être proposer à ceux qui sont inconfortablement dans l'escalier de venir. Il y a un peu de place là. Je comprends pas, c'est